MSI modern 14C7M Ryzen generasi ke-7. RAM-nya onboard 16GB, SSD masih bisa di-upgrade. Bawaannya PCIe Gen 4. Ya. Kita mau upgrade jadi 1 TB guys. Ini untuk penambahan slot soketnya. Ya, jadi bisa di-upgrade guys. Kita mau upgrade, tukar SSD-nya. Nah, udah jadi 1 tera guys. Tinggal kita nyalakan. Cling. Dah. Udah ya bos ya. Backlight keyboard Ryzen generasi ke-7 guys. Udah 1 tera SSD, 9 jutaan aja.